Canciones disco que arrasaron los 70. ¿Recuerdas cuando esta canción te hizo bailar sin parar? O cuando ponían esta otra en todas las discos. Si la vida tiene su propia banda sonora, entonces la de los años 70 sonó a brillo, lentejuelas y pura energía. Era imposible escapar de ese ritmo. El mundo entero parecía moverse al compás de aquel género, con canciones que nos ponían a bailar por horas y horas. Hoy vamos a volver a ese momento dorado, cuando el sonido disco arrasó con todo y convirtió las noches en una celebración. 15 IMCA The Village People. Cuando ese coro mágico sonaba en las pistas de los 70, todo el mundo sabía lo que venía, los brazos al aire, formando las letras, y esa sensación de que, aunque no conocieras a nadie, todos bailaban contigo. Era un himno a la libertad, al compañerismo y sobre todo, al espíritu de los tiempos. Eso era IMCA, The Village People, que no eran para nada un grupo común. Sus trajes eran parte de un mensaje más profundo. Representaban a la diversidad, a los diferentes rostros de la sociedad americana, en un momento en que Estados Unidos estaba cambiando rápidamente. Detrás del ritmo pegadizo y el coro inconfundible, IMCA hablaba de un lugar donde cualquiera podía sentirse aceptado. Para muchos fue simplemente una canción alegre, pero para otros fue un símbolo de inclusión, de pertenencia. Lo curioso es que, al principio, la propia organización YCA no sabía si sentirse halagada o incómoda con la letra. Al final, se dieron cuenta de que la canción los había vuelto más conocidos que nunca. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! 14. That's the Way I Like It, de KC, The Sunshine Band. Pocas canciones capturaron la esencia del placer de vivir en los 70s como That's the Way I Like It. Era sensual, alegre y directa, una invitación a disfrutar sin culpa. KC, The Sunshine Band venían de Florida, y aquello se notaba. Su música tenía ese sol, ese aire húmedo, ese espíritu despreocupado del sur que tanto amábamos. En una época donde el funk y el soul dominaban los clubes, ellos lograron mezclar todo eso con el ritmo imparable de la música disco. Cuando sonaba en la radio o en un club, nadie se quedaba quieto. Las luces giraban, los pantalones brillaban y las parejas se perdían en el ritmo. Casé decía en una entrevista que lo único que quería era hacer que la gente se sintiera bien, y podemos decir que lo logró. Años después, la canción sigue teniendo ese poder: escuchar los primeros segundos y sonreír sin razón aparente, porque hay temas que te transportan al instante en que todo parecía más sencillo. Deja tu like si la música disco es de tus géneros favoritos. 13. Stayin' Alive de Bee Gees. Pocas canciones son tan importantes en la historia de la música como Stayin' Alive, que supo poner a la música disco en lo más alto del arte de la década. Cuando la película Saturday Night Fever llegó a los cines, el mundo vio en John Travolta a un joven común que encontraba su propósito en la pista de baile. Y detrás de cada paso y de cada mirada a la bola de espejos, estaban los Bee Gees conquistando el mundo. Esa mezcla de ritmo, voz aguda y letra desafiante transformó la canción en un himno de supervivencia. Lo curioso es que, aunque todos la asocian con el brillo y la fiesta, Stayin' Alive nació de un sentimiento más oscuro. Los hermanos Gibb la escribieron pensando en la lucha diaria, en seguir adelante a pesar de las dificultades. En cierto modo, reflejaba el espíritu de las calles de Nueva York de aquellos años, duras, desafiantes, pero llenas de vida. 12.
I Will Survive, de Gloria Gaynor. Ese grito es historia viva de la música, y más importante aún, es un mensaje de superación para todos nosotros, justo cuando más lo necesitábamos. Desde los primeros acordes se siente el renacer. Esa mezcla de dolor, orgullo y determinación que solo quien ha caído puede comprender. Gloria Gaynor interpretó una historia universal, la de levantarse después de una caída. Pero muchos no saben que I Will Survive casi no ve la luz. Era originalmente el lado B de un sencillo y se terminó convirtiendo en uno de los himnos más poderosos de la historia. La gente la escuchaba y se veía reflejada en ella. Mujeres, hombres, jóvenes, adultos, todos encontraban en esa voz la promesa de que siempre se puede volver a empezar. Con los años, I Will Survive se convirtió en algo más que una melodía disco. Fue adoptada como símbolo de libertad, de independencia, de orgullo personal. Un recordatorio de que, sin importar lo que pase, siempre podemos encontrar fuerza para seguir adelante. 11. Le Freak de Chic. Si viviste en los 70s, sabes que Chic no era un grupo más. Era directamente una experiencia sonora que nos mostraba el lado más elegante de la música disco. Nile Rodgers y Bernard Edwards entendieron que la música disco podía ser sofisticada sin perder su energía. Le Freak nació de un momento de enojo y terminó siendo una celebración. La historia es casi de película. En la víspera de Año Nuevo, Rodgers y Edwards fueron invitados al famoso club Studio 54, pero no los dejaron entrar. Frustrados, se fueron a casa, se sirvieron unas copas y empezaron a tocar. En medio del desahogo, surgió aquella obra de arte. Lo que empezó como un gesto de rabia se volvió un canto de alegría. Y hasta hoy, sigue siendo uno de los temas más tocados de la historia de la música disco. 10. You Make Me Feel, Mighty Real de Sylvester. Hubo un tiempo en que ser diferente era un acto de valentía, y en ese momento apareció Sylvester para liderar esa revolución cultural. Con su voz poderosa, su brillo y su absoluta libertad, Sylvester se convirtió en una figura única dentro del mundo disco. Cuando sonaba en los clubes, el mensaje era claro: podemos ser quienes queramos, sin miedo al qué dirán. A fines de los 70, en todas las ciudades del mundo, la música disco se convertía en un refugio. En medio de una sociedad que aún no entendía la diversidad, Sylvester subió al escenario con lentejuelas, orgullo y una sonrisa desafiante, y el público lo adoró. El tema fue producido junto a Patrick Cowley, pionero del sonido electrónico. Pero lo más importante no era la técnica, sino la emoción. Sylvester cantaba desde un lugar profundo, como quien se conoce a sí mismo y se atreve a brillar. ¿Cuál es tu canción favorita de esta década? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 9. Hot Stuff de Donna Summer. Todos sabemos que Donna Summer era la indiscutible reina de la música disco, y cuando salió este tema, vino a demostrarlo una vez más. Con Hot Stuff logró algo impensado: mezclar la energía del rock con el pulso inconfundible de la pista de baile. Una guitarra eléctrica en medio del brillo y las luces estroboscópicas, junto a una voz femenina que no pedía permiso para meterse en todos lados. En los años 70, la mujer en la música estaba rompiendo moldes. Donna lo sabía y lo encarnaba con elegancia. Por eso Hot Stuff tiene ese aire descarado, pero también sofisticado. Era el retrato de nuestra generación, que empezaba a dejar atrás los prejuicios y a disfrutar del deseo con libertad. Detrás del escenario, Donna vivía con intensidad cada éxito. Había pasado de trabajar en musicales en Alemania a convertirse en la voz más reconocida del disco. Pero ese brillo tenía su precio: la fama, la presión, los malentendidos.
Hoy, al volver a escucharla, uno puede casi sentir el calor de aquellas noches, donde el baile no era solo diversión, sino una forma de afirmarse ante el mundo. 8. Don't Leave Me This Way de Thelma Houston. Pero mientras muchos temas nos hacían bailar, Thelma Houston decidió seguir otro camino, un camino conmovedor y desgarrador, un camino llamado Don't Leave Me This Way. Thelma Houston la interpretó como si su vida dependiera de ello, con una voz que empieza suave, casi suplicante, y termina explotando en una tormenta de emoción. Originalmente la canción había sido grabada antes por Harold Melvin de Blue Notes, pero fue Thelma quien la llevó al cielo. Lo curioso es que Thelma casi no graba la canción. Estaba por salir de su contrato con Motown cuando el productor Hal Davis insistió en que le diera una oportunidad, y tenía razón. Porque el tema arrasó en todo el mundo y le dio a Thelma un Grammy que cambió su vida. Pero más allá de los premios, Don't Leave Me This Way quedó grabada en el corazón de quienes la bailaron con lágrimas y alegría. Porque detrás de esa súplica había algo más profundo, el deseo de no quedarse solo, de no apagar la llama. 7. Boogie Wonderland de Earth, Wind, Fire con The Emotions. ¿Te imaginas estar en un lugar donde la fiesta nunca pare? Eso es lo que nos relataba Earth, Wind, Fire junto a The Emotions en un tema que se convertiría en inmortal Boogie Wonderland, el país del baile. La melodía era pura magia, era la unión de dos fuerzas distintas, la elegancia y el poder de Earth, Wind, Fire, con la dulzura y energía vocal de The Emotions. Pero a diferencia de otras canciones disco, Boogie Wonderland no hablaba solo de fiesta. Su letra escondía una mirada melancólica, personas que van a bailar para olvidar sus penas. Detrás de las luces, el brillo y la música había una soledad compartida. Esa es quizás la razón por la que sigue emocionando, porque todos, alguna vez, hemos ido a nuestro propio Boogie Wonderland, un lugar donde el cuerpo se mueve, pero el alma busca consuelo. 6. Boogie Oogie Oogie de A Taste of Honey. Esa icónica melodía nos devuelve a aquel verano eterno, donde todo parecía posible y no podíamos dejar de bailar. Boogie Oogie Oogie fue el debut soñado de A Taste of Honey, un dúo femenino que rompió las reglas sin proponérselo. Era una época dominada por voces masculinas, pero ahí estaban Janice Marie Johnson y Hazel Payne, dos mujeres afroamericanas con bajo y guitarra en mano, decididas a hacer bailar al mundo a su manera. El resultado fue explosivo. El tema llegó al primer lugar en todo Estados Unidos y ganó un Grammy. Y aquello no fue casualidad, porque lo que transmitía era irresistible, una invitación a soltarse, a dejar que la música te lleve. Cuando uno escucha hoy Boogie Oogie Oogie, es imposible no mover los pies, aunque sea un poco, porque encierra la esencia de lo que fue la música disco. Ese instante en el que el mundo se iluminaba con una simple melodía. 5. Knock on Wood de Amie Stewart. Por aquellos días, sobraban las canciones que parecían incendiar la pista en el mismo instante en que empezaban, pero ninguna de ellas se comparaba a Knock on Wood. Cuando Amie Stewart apareció con ese traje brillante para interpretarla, junto a esa voz que podía llenar cualquier corazón, el público quedó hipnotizado. Era el final de la década del 70, y la música disco estaba en su punto más alto. Todo brillaba, desde las bolas de espejos hasta los sueños. Curiosamente, la canción no era nueva. Había sido grabada años antes por Eddie Floyd, en un estilo más soul y contenido, pero Amie la transformó por completo. La llenó de vida, de poder, de fuego. No muchos lo saben, pero detrás de esa energía había también una historia personal.
Amy había dejado su país para probar suerte en Europa, sin imaginar que una canción la convertiría en una de las voces más recordadas del final de los 70. Suscríbete al canal si quieres que hagamos más videos sobre este hermoso género. 4. Ring My Bell, de Anita Ward. ¿Cómo puede una maestra de escuela convertirse en una estrella mundial? Esta es la historia de Anita Ward, que pasó de dar clases en Memphis a conquistar el mundo con Ring My Bell. El productor Frederick Knight, al escuchar su hermosa voz, le propuso una canción movida pensada para otra artista. Y cuando entró al estudio, nadie imaginó lo que estaba por suceder. Su voz suave y juvenil se fundió con aquel ritmo irresistible, y el resultado fue una explosión mundial. Ring My Bell se convirtió en número 1 en cuestión de semanas. El título tenía un doble sentido juguetón, algo picante pero elegante, típico de la época, y eso fue parte de su encanto. Esa mezcla entre inocencia y deseo, entre timidez y atrevimiento. Cada vez que suena, hay algo en su tono que despierta alegría, curiosidad y nostalgia al mismo tiempo. Esa campanita nos recuerda aquellos años en que todo parecía nuevo, posible y lleno de ritmo. 3. Fly, Robin, Fly the Silver Convention. Antes de que la música disco se adueñara del mundo, hubo un sonido distinto que llegó desde Europa para darnos un adelanto de lo que se venía. Fly, Robin, Fly fue la bandera de Silver Convention, un grupo alemán que nadie esperaría que conquistaría el mundo. Con apenas 6 palabras repetidas a lo largo de todo el tema, lograron algo mágico, una melodía hipnótica que conquistó a millones. Era el año 1975 y las pistas comenzaban a llenarse de luces, de pasos sincronizados, de sueños compartidos. En ese contexto, Fly, Robin, Fly fue una bocanada de aire fresco. No necesitaba una gran letra ni una voz poderosa, bastaba su ritmo, su elegancia y esa sensación de vuelo. La verdad es que ni los propios músicos se esperaban tanto éxito. Fue un experimento, pero se convirtió en uno de los primeros temas disco europeos en llegar al primer lugar en Estados Unidos. 2. You're the First, the Last, My Everything, de Barry White. Barry White es de esas voces que no se olvidan, porque nos supieron abrazar cuando más lo necesitábamos. Cuando lanzó You're the First, the Last, My Everything, el mundo ya lo conocía por su presencia imponente, su barba impecable y esa voz profunda que parecía venir del corazón mismo de la tierra. Pero esta canción fue distinta, porque era una declaración total de amor. Barry había sido productor, arreglista y compositor para otros artistas. Sabía cómo crear una atmósfera, cómo envolver a quien escuchaba, y en este tema lo logró como nunca. Cuenta la historia que la canción originalmente había sido escrita como una balada country, pero Barry la transformó en una joya disco con su sello personal. Cuerdas, coros y ese bajo que parecía latir como un corazón enamorado. Y hoy, escucharla es como abrir una vieja carta. Cada nota trae de vuelta una época en la que se creía en el amor sin miedo, donde la ternura y el deseo podían convivir en una sola melodía. 1. Love Hangover, de Diana Ross. Llegamos al final de este viaje acompañados de una voz que supo brillar con luz propia entre tantas estrellas. La de la inolvidable Diana Ross, con Love Hangover, mostró una faceta nueva. Empezaba como una balada suave y de pronto el ritmo cambiaba. La pista se encendía y esa voz inconfundible se soltaba con una sensualidad que pocos podían igualar.
Era una metáfora perfecta, el amor como un estado que te embriaga, te eleva y te deja temblando. Una resaca que no viene del alcohol, sino de sentir demasiado, una situación en la que muchos hemos estado alguna vez. A mediados de los 70, Diana ya había dejado atrás su etapa con The Supremes y buscaba reinventarse, y lo hizo con una canción que rompía esquemas. Nadie esperaba que una artista conocida por sus baladas suaves se lanzara al sonido disco con tanta fuerza, pero lo hizo y triunfó. Lo curioso es que la canción casi no se lanza como sencillo. Motown tenía dudas, pensaban que era demasiado larga y demasiado arriesgada. Pero los DJ de los clubes comenzaron a tocarla una y otra vez, y el público decidió por ellos. En poco tiempo, Love Hangover estaba en todos lados. Esa mezcla de calma y éxtasis, de dulzura y locura, la convirtió en una obra maestra y en una declaración sobre lo que fue la década, excesiva, apasionada, inolvidable. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.